Sialkal Zopi YouTube channel a kipat in ah entute le ngaikhiate na vek un ah cibai kon buk a, like le share te, subscribe te a na hisak nawn ding in ah na vek uh a tungah ngetna ka hon pia a. Tu zingin Eastern Command Pu Kham Min Thang tawh holim khawm ding in ah, a man ah a hunte bang hon pia man lo pipi in ah, a hun manpha tak maite a hon piakna tungah a biktakin ama tungah leng kipahthu ka hon gen ahi. Pu Thang cibai aw. Zogam in cibai. Tin kum bangzah na pha ta Pu Thang? 55 tu ka hi peuhmah ta. 55. Laisiamna lam kha bangtan, secular lamah? BA. BA maw? Ka pass khin ta. Aw, aw. I ZRA EC hi a hong din kum, a kiphuan kum, kum bangzah a pha ta? EC hi thau tawi kipat ma hi kum 2013 vel ah cu a thu a nam khin ahi a maw. Aw. Tu ciangciang ah cu kum 10 val tu hi peuhmah ta maw. Aw, aw. 2013 maw. 2013 a kipat ah a thu a gel lawk ah na om in hi cia. Na hong kiform tak uh kha cu kum 10 pha nai lo. Kum 10 pha nai lo. Tak tak tawi cu kum 5 hoih mah kipha pan ahi. Aw. 2021. Aw. Aw. Ahih leh hi ZRA EC hi i first batch kha a training kum uh na thei am? A tuam in ah a kih kei a maw. Headquarter tawh pangkhawm a kiheihna. Aw. Tu ciangciang batch cu 40na ahi ta. Batch 40na maw. Batch khat ah training kha mi bangzah khawng na pia zo? A tawm pen hi average in ah 40, 50 tung cu ahi den a maw. Aw, aw, aw. Pawlkhat a khat pen 100, 200, 300 peuh ahi leh a lompi a i ngaihtuah ciangin ah 50 tung cu ahi den. Aw. Training khat a maw. I ci hi leh ci mi bangzah hiam khat a tu ci na hi ve maw. Hi ci hi ta leh ZVC kha bang ahi a long form, ZVC ci hi a lar khop mai a, ei gam ah hi bang ahi de aw. ZVC a na ci suk ci Zo Gam Vaihawm Committee ahi a, tua Kawlgam buai sunga Zomi ta dinga civil society a, nam le gam a dinga a na sem ZVC na hi. A kumpi tawh kihet kha lo ahi cia, local ah administration dan ahi cia pai ahi ci na hiam? Ahi phot tangpi a maw. Nam le gam a dinga, a diakin ah, thauvui thautang tawi a kihihna, civil society hoih khat tak a om kei leh piang lo ding hi cihna tawh maw. Aw, aw, aw. A na pai to ahi ahi leh leh. Amau cu civil society dan in a pai uh a maw. Aw. Thautawite kia hi uh a. Kawlgam a tu laitak kha administration fail ahihna hi. ZRA control area, EC control area nuai ah mipite om na hi mawk ahih manin ah, amau a dingin ah, administration hi ta leh a tuamtuam ah amau hi, tu laitak na a na sem uh hi. Aw. Hiai ah bang hiam a sanction thil le etsan nading ah khua sungah, a kumpi lamah kipat a, a sipai kumpi lamah kipat a sanction thil le bang hiam hong tung ding khong ZVC te na sai pha uh hia? Sai pha kei uh, tu laitak, Kawlgam a buai ziakin hi ZRA control area hi ta leh, a Chin State hi ta leh, development sanction hi a pai lo hi kum 5 bang ahi ta, pawlkhat area khuapi mah ciang pawl, pai pawl om mah leh leh hi Tonzang Tawngsip hi kha pai nawn lo ahi. Development hi kha a kiban ahi mai. Aw. Ahih leh mipi a ding hi nek le dawn le bang hiam a kilawh nang sunzonna cih khawng haksa om ve maw, i cia development sanction pai lo ahi a cu maw. A pai lo bek tham lo a, Kalaymyo pan a hi ci kha dong a paina Tedim lampi pen Burma sepaih lakhak zel, PDF thautawite lakhak zel, bangci dan a hiam, a hi hang a kum 5 bang hong tua cih ciang a kha mipi sungah development cih tadah nasep ding sum tangzang ngah nading peuhmah lampi om lo hi. A om lo hi kum 5 sawt ta hi. Genthei huai mang e maw, ci dan ahi cu. Ahi le maw, ZPCC cih kha om a. Huai ZPCC long form bang a hiai? ZPCC cih hi Kawlgam bup democracy movement hong kipat a pat a ZPCC a na kiform ahi a, hi kha Eastern Command i political wing khat ahi a maw. Tua nuai ah Zogam Charter kici cin tua nuai tua tawh ZRA EC kha ahi thei tan a pai in ZPCC kha political wing ahi a. A man tua pan a Zomite bangci dan a makaih ding. Gentehna Chin State bangah tun Chinland Council om. Ei kha ZPCC cih kha amau zong Chinland Council bawl le en zong political wing ah Kawlgam democracy movement ah ei zong niamkiat tuan lo dingin amau tawh level ah maw, Zomi Political Coordination Committee pan a Council ah update to maw. Tua bang a kipai ahi a. Hi dungzui a tu lai tak politics a kisai ahi a. Zan a ka gensa mah bangin a international lai zongin a lo, ZRO, ZRA EC buppi pen ZRO in a political wing in a hong lead sak in cin. A Burma contact hi mi kha ZPCC in politics a hong na makaihpih maw. Ci ahi a. Ahi zong a ZRO le ZPCC kikal ah tua ci hi ci om hi ziamziam lo, pangkhawm ciat ah maw, pangkhawm tua mah a kipang to hi ci maw. Hong gen pha ban maw mi. Ahi le, ei ten ZPCC ten kha foreign sanction ci mai ni. Sponsor na khawng a sai pha uh. Amau kha ZPCC in kha huh thei huh mahmah a sum a pai le a political ah bangci luat ding. Kawlgam politics hi ci ei le ei zong hi dan in a structure maw, council structure kha hi bawl hi ci tu lai tu lellel a kha structure khawng hi taka kuakua a pai to lellel a hi a maw. A diakin amau tu lai taka hi ding kha sum le pai le politics ah information tawh a structure tawh a Zomi Coordination Committee, ZPCC a council kha international level, a Kawlgam level ah structure kha hong kuah to kawmkawm a tu laitak hong lead bel laitak hi ci maw. Tu dinmun ah hi, i dinmun bangci in na mu a, i muanhuai i kipat tung sangin tu dinmun ah cu do le bang hiam a khawng nei leh leng tu dinmun ah zaw kikangta mahmah hi. I neih le i lamah leng i muanhuai ta cih dinmun ah i ding uh hia, bang ahi a? Tu laitak cu pau sial lo in a, i om dan hi a kimuanhuai lel a. Langkhat a muanhuai lel cia mawk om di ci cu ahi zel kei a maw. I nidang sangin a i thaute, i vanzatte, i bomte maw. A tuamtuam, huva lai cih tuamtuamte nidang sangin a ki-update zo, zo, to zo mahmah hi lele. Ei policy hi a tangpi a relocation policy hi mawk in cin. Mi va kap ding cih policy hi lo in a, mi nong kap le kidal ding cih policy hi ziak a, hi Chin State a PDF le thau tawi tuamtuamte va kap kei a gualzo ding cih ei tup leng hi mai kei a. Khat le khat unau hi ci a, hi Chin State, i Northern Chin State sungah Zo suan Zo tate, Kali Kamaw vei lei a om Zo suan Zo tate unau hi ci policy nei ziakin thau bangzah ta in hoih in a, mimal bangzah ta in Israel hat ta le mi va kap masa ni, va tua ci ni ci hi lo zaw a, unau hi ci policy tawh kipai hi manin a, ka hat uh hi, tua kong zo ding uh hi, tua kong kap ding uh ci policy hi mi mah kinei kei a. Tua hi ziak a pawlkhat in a, kidai te hat kei lua, mi zong kap ngam kei ci kha ding uh. En hi, ei unau le unau i kikap hang a, bangmah meh nam lo hi ci i theih luat man a tua Tedim Township sunga unau khat le nih om leng lamte maw. Tun dakkal khat dakkal nih a zong zawh ding om tho baka hi lele. Tuate i baka panga panga Kawlgam ah i muh lawk ding maw. Bangmah om lo ahih mana. I phattuam pi ding le om lo ahih mana kha. I ci dan a ei om a kiom ahi zaw a ei hang. Hong hi ina hong suk peuhmah le bel mansa a kiom ahi ci maw. I gen nuam ahi. I dinmun bang le group tuamtuam khawng le YouTube tuamtuam khawng ah ina ngaihkhiat ciangin ah mi ina a cang ina vuallel lua le bang hiam mi nuai ah om dih dan khawng ah genna hi tam mai a, tu dinmun ah hi cadre cungcang vel ah hi a cia cia cu le security thil, sipai thil ahi a. A gen ci le ei khol kei mai thei hi leh leng, ei za khawng cu Pathian zar in a kiom thei dih e, ci hiam a. Nagate NSCN-IM te heutupa na a cadre za uh kha tekhin nangin a 3000 bang na hi leh, aman ka 1500 khawng ci maw. India sorkar in na cadre zah, cadre na neih zah na gen ding ngei kei. Na gen zah ai na tam zel su bang ci ta na hi a ci ci uh. Huai bang deuh in a tuni in a kidot ci le kidot lo ci le ka thei cuang kei le le i tutkhawm tak ah cu cadre zah khawng bang, i tangval note khawng bang bang zah khawng training suak om ta hi ua cih khawng bang maw. Kihilh ci ei ti awk khawng ka na ci maimai a. Tu ciangciang in tu i deih bang keimah ta le batch 40 ciang tan pha vel maw. A kih zo ta hi a. Tua hisap dungzui na hi leng bel hun khawm mahmah a kiom ta. Tu laitakin ang kikap in ang kihih lele ei khawm a cu i nam le i gam a ding a i dal zo khop, i dal zo khop nading thil cu a na a kiom veve suang a maw. I kuamah lunglau luat nading le om kei a. Hi lele gal zo nading ahi kei leh tua zah hi, tua zah pha ka zo ding uh cih dante pawl a cu thil ding cu hi khol kei a maw. Hi lele nam le gam a ding cu tu ciangciang cu pha kisa tho. Ding cu ki hi. Kipahhuai khop mai hi. Ahi leh Burma kha na kitel ta. Result leng thei bek hi ta. March kha ciang a kiform ta ding cih kha ahi a. Huai hong kiform leh Burma sorkar diktak hong lang ta ding in, huai hong kiform ta leh ei dinmun hi bang ciang khawng ah i ding ding na ging a. Hon hih danglam thei diam, ei kei leh hon dongsang thei diam, bangci dinmun ah i ding diam? Ei dinmun tawh kisai in a tu ciangciang thautawite lam pangin a Burma sorkar kap a gualzawh ding, ahih kei leh Burma sepaih, ahih kei government khat kap ding ci a kiphut ahih kei a. Relocation policy ahi a. A uk gamte tawh sorkar authority maw, neite tawh ceasefire bawl a, kiho a, Zomite ki-ukna tuam a gamgam a ki-ukna tuam khat i neih theih nading a, a pai movement khat ahi a maw. Tua kikal ah ei a dingin bel pau sial lo. Kawlgam sunga om namneute sangin ah en phattuamna ngah ding cih dong a gen thei tuan kei a. Kawlgam i cih hi Kawlte ukna nuai a, Kawl lungsim Kawlte bekin thei hi a cih mi makai pawlkhat in paunak a na zat dungzui in ah gen theih a tam kei a, hi lele. Tutung a election a cu Chin State ah Khalkha khuapi le Tedim election a nam thei a. Tua dungzui in cu member of parliament ci dia, MP, MLA te honpi khat i nei thei a. Tun hong tung ding March kha sungin ah election, assembly ka sam dia cia maw. Thuneite. Huai dungzui in cu tu dinmun ahih leh neu kha khat cu i nam party, ZNP party in cu thugen theihna cu assembly ah nei thei ding cih lamet ahi a maw. ZNP kha Zomi National Party ci maw. Huai kha Member bangzah i ci ngal tu thum? Tu lian in a tua zah i cih ka thei zual kei a maw. Hi leh, i hun khawm mah mi guk hiam khat dan in cu ka thei a, hi leh, dik kei leh, ka na en man zong kei a. Hi leh, tam khop ahi a. A development nading khop in cu a member cu kicing mahmah ahi a. A state tawh. Tutung election hi a buaihuai mahmah khat ahi a. Bang a, amau a thu ciah a cia. Kipawlkhawm a, bang a, a bekbek a, a kai om in cin. Direct a vote a tawm a tam a, bang a, a ngah pawlkhat om in cin. A telak thin tham a. A bang ci dan in tutung election zong i mipite i lunglut loh kawm a, a tamzaw in maw. Hi dan liang kawm hong hi a. A ZNP party in kha mun tampi ah hong ngahna hi, a lamet huai ci ni, thusiam kawm kha la a kipahpih huai khat thu suak ah maw. Hi leh zong, a Kawlgam hi a mipi a tamzaw in kha election kha a boycott mawk ah maw. Tua kawm kha la hi na. La kilamen khang ai kha, langkhat ah kilamen lo khang cih kikal ahi ding hiam cih ding mai maw. Tua hi ta leh a ZNP in kha ei ci mai ni, a Zomite a di bik a, ma la dia candidate a hong pang i du maw? Tua dan a cu ngaihtuah ahi a maw. Ui le, a kipak huai a, i tawp nangin a, i khat kon dong uh ta hei. Hong kiform ta le, bang hiam a thil sawlkhar kha tua, sipai general pa kha Min Aung Hlaing hiam maw? Min Aung Hlaing. Aung Hlaing. Huai kha hong pension ta le, a ai-a hangsan zaw le, thazang zaw le, tuailai zaw bang hong om le, ci bang. Tua sangin a vai bang hong om zaw thei diam, ci dan khong bang i dawn a ngaihdan. Kei ngaihdan tu, Kawlgam hi a telhak mahmah ding a ka gen mah bangin mah. Amau majority ahi mawk uh a, amau dandan a Kawlgam kihei mawk in cin. Tutung kidona bang, kikapna bang, tu ciang dong omna bang, a kikhek lamlam tampi tak om a. A tua dungzui in ciangin cu Min Aung Hlaing om kei leh leh, ama sa gilo zaw, a pil zaw, a siam zaw, hangsan zaw, hong om toto ding dan in a kilang mawk a. Hi military junta hi amau i a paizia kha, a Kawlgam mipite zong a lawm mai ta. Kawl sipaih deih lo ci, PDF ten a Kawl sipaihte kap ciangin a Kawl sipaihte sang khawk tu zel uh. Hi a paizia hi a lamdang mahmah. Kawlgam hoih ding hi ci hi, mailam hun ah haksa mahmah ding dinmun ahi a. Hi dawimangpa hi ci ni, phial in a, a Kawl sipaihte dawimangpa hi ci phial zongin a, khat hawl kei leh leh, a sagih, khat hawl kei leh sagih hong lut kik a cih mah bangin a. Ama sa gilo zaw, a si zaw hong lut kik thotho dingin cu kei lametna hi. Hi, a tawp nangin a, i Tonzang khuapi, i Zogam khuapi pakhat. Hei, Tedim kha, ken leng a mun mahmah ka va sik a, 2017 maw. 2017 in a ka va sik a. A khuamun leng a nuam. Mi leng a tam uh, inn leng a tam a. Tuna, i khahsuah ci dih hia, Tonzang tawh hi, i khahsuah pian a. A biktakin a, i na omna hi lam on dek Tonzang hi bangci zawnga khuat kik a ei khut sunga om thei dingin a pan la sin le ho bangcin, pan mun la sin le, pan la sin le bangci zawnga pan lak ding na ngai a. Tu ciangciang mi Zomi a tamzaw i hong dot ahi a maw. Ken cu kei ngaihdan in le i koi muhdan ka na gen zelna cu, hihi mi theih loh a kisel gu tampi a mah maw. Pawlkhat in a ei le ei kido a sa zenzen a hi het lo in a CNA te a na hi zaw a kido kha. Tua kikal ah, thuguk tampi om lai a. Mipite in tel lo in a cik ciangin a Tonzang na ngah zo dih uh a. Cingciat na kap dih uh a, ci a tua i Sian Kham pai ding a. Khat veivei mimal takin ka lungsim a nam zel a, no kei sangin a, nong lunglut zaw danin nong gen uh a, kei ka khankhiatna Tonzang ahi zaw tangpi a, ka inn ka lo zaw ngam a, no sangin zaw kei kim zaw ding ka hi mimal takin a maw, a politics hi kei lele, a mimal taktak a kei no sangin a lai na zaw, na sa zaw, heh zaw, thupi sang nuam zaw ka hi, ahi zongin a, mipi theih loh thu le la tampi om, mipi theih loh politics om, mipi theih loh business om, economic maw, ci ni, sipuai lo mu zi Kawlte pau in a, economic, social, health, a tampi tak no sanga, mipite tel het loh thu le la tampi om ahi. Tua ahih manin a, mailam hun a, a mipite zong, sum le pai, ahih kei leh thu le la in kipanpih to dia. Khawvel boruak maw, politic boruak en to kawm a, pan kila to lel ahi ci maw. Tua ka gen nuam hi. A tawp lam, i manawh sinte dia hun manpha le, a man lo pipi a hiai bang interview na hun, na hon bon sak ziakin a, na tungah kipahthu ka hon gen a, hiai interview na hi, Zogam khovel in a, a muh theih ding uh a, koihsuah tum ka hi a. Tuni'n a tawpna kon gen ut cu, Zogam khovel in hiai interview na hi, a na en un lan Zomi khempeuh khovel a omte'n a, Pu Thang hi mi lungsim dik le mi zaidam, mi polh nuam le na ma dia lungsim pia le mi citak ahihna hi, i na mu dun ka ging a, tu zing a interview na hi. Huaiziakin a, a thugen a kipatin Zogam paizia di le Zogam dinmun di hi na na mu ka lam en a. Huaiziakin ngaikhetu le entute na leng, hiai interview hi a na ngai kheng un a, hiai a kipat a lungsim a na bawl a, i Zomite a dia i neih le i lamte i theih bangbang a, a na pia khawm zel ding a, i tuni'n a ka hon ngen ut ahi, i ding nung sak deuh ut a. Hiam le, pui kilen le.